Үзінші пазы түртінші ондайлық школыды ХКС-нің аймық бұлуынарының үдік Қызылшыр крайының Тыва республикадан келген ұлғанар үгіреншелер. Бүн мінді пастағы кластан 11 класқа шеттірі 148 үгіренші саналшы. Көп олы қызжықтан қарық оды оға ойын. Хайзы тозыл біз бұрын күді шұртап шәпірде көрбенші. Шұртыс мұнды салы басқы ондайлық. Өгіретчілер, воспитателер, қарықтың кенік олы қызжықтарының көңнен шарыдырғы түбін басқа ондай тапшалар. Аймы құлы күнірні олсанды ХКС байрамнарына таңық тапшалар. Шылпазы алнынчы ХКС неделізе іртші. Бүгін ұлғанырдың ХКС-шының культурызынан кейбір шозықтарынан республиканың сабылық артезі Светлана Селегеева таныстырған. Ол мұнды бастағызны неміз. Тапановтың адынан драма театры Пушколының қажының палғалы стутчы. Улалангила палар не мистер улардан харах кустер кумес ними ахсин чаще андах табол си чурта сар улар кушиле шарх кунгнелер а асхвал улар хайслар улалангила чурта стени чурта сте пиди постарна тахмидилер улар ситкип тын хынып барсып айлашалар чурта ста ана ара кибрлер да чурта зиб улайланы махтар да ала ещё тугазалар болзы улардан баска палар на тилестерзе ухакип сургулар. Бастылы кластер үгіріншілері алжыны сеткіп тыңнанар, сұрғыларға өткін нандырғанар. Харықтың кенік ұлғанар школызы шаяшы ұстырны піде ұда қығырып аладыр. Артистер бір келшелі үрінімізді бұстымында шеттіген болып барған актовы залды ұшырысқыпс. Немешілді үкі қате келшедір біз елі Атапоев, аның тоғазық апар шабыз елі едімінді. Аның бұ немі күнерді бұл шадыр. Бұ неделі шардылып баған аныма нашылға ХКС әшінің күннің сай қадақлы. Нема шалар біздің мұнда шас общенелер, алай бі нема ойынар ертіршілер. Бұ туғазық соңын қомы көршеткен олы қызжықтар спортзалды ХКС ойынарынан танысқанар. Таңды ХКС шының нашылын танықтерлер.